Karlmaður sem fór í meðferð hjá augnlækni á vinstra auga en kom blindur út á því hægra er ósáttur við þá skoðun landlæknis að mistök hafi ekki verið gerð. Upplýsingagjöf augnlæknisins til mannsins er talin ámælisverð. Ekkert bendir til að átt hafi verið við kjörgögn í norðvesturkjördæmi en fólk var þó á staðnum í fjarveru yfirkjörstjórnar samkvæmt lögreglurannsókn. Yfirkjörstjórnin ætlar ekki að greiða sekt sem lögregla gaf út fyrir brot á kosningalögum. Fólk er beðið að forðast sjóböð undan norðurströnd Reykjavíkur þegar óhreinsað skólp frá tugþúsundum heimila á höfuðborgarsvæðinu rennur út í sjó næstu vikurnar. Kólígerlamengun mun margfaldast. Hátt orkuverð í Evrópu hefur víðtæk áhrif á stórkaupendur raforku víða á meginlandinu. Frakkar hafa þurft að loka fyrirtækjum og óskafar eftir aðstoð stjórnvalda á neyðarfundi í gær. Hinar ýmsu starfsstéttir anda nú léttar bókstaflega, fyrsta grímulausa daginn í langan tíma. Sumir höfðu borið grímu vel á annað ár og vissi ekki almennilega hvernig viðskiptavinirnir litu út. Gott kvöld. Karl sem fór í leysi aðgerð á hægra auga án þess að vera upplýstur að nokkuð væri að því varð blindur eftir aðgerðina. Landlæknir hafnar því að mistök hafi verið gerð en dómkvaddir matsmenn telja víst að mjög sjaldgæfur fylgikvilli aðgerðar hafi valdið sjóntapinu. Steinar Marberg Egilsson er menntaður afvirkju og hafi starfað við fagið og garðaþjónustu. Hann hafi verið í augnmeðferð á vinstra auga á Landspítala og var svo sendur í lokameðferð vegna bjúks á því auga til augnlæknis á stofu 15. mars 2016. Þar setti læknirinn leysi í vinstra augað og ákveður að setja svo leysigeisla í hægra augað líka. Og ég nefni að vina að það sé ekki að hægra augunum og hún segir bara mér við að ég sé komin að það aldur og það kosti mikið neitt og hafi engin áhrif á sjónuna og maður þarf að taka svona splitt ákvörðun bara með öll tækin í andlitinu og ég er á þar treysti lækninum og hún setur leysir í hægra auga á mér. Þannig að ég fer inn sem sé með sjón á báðum augum, kem blindur út að hægra. Hálfu mánuði síðar leitar hann enn blindur á hægra auga á bráðamóttöku Landspítalans. Þar segja læknar að gera þurfi bráða aðgerð á augunu og að kalla þurfi auglækna að utan. Ég bara að fara heim og ég fari í þessa akjút aðgerð og þurfum bara að bíða, þeir þurfum að samband við hann og fá hann heim og hvernig hann komið. Og ég bý bara og bíð í hvað, 4 mánuði. Þegar hann hringir á spítalann kannaðist enginn við málans, en þá var allt sett í gang. Eftir bráðaðgerðina 4 mánuðum eftir þá fyrri er Steinar með turt sjón á hægra auga, nánast enga jaðarsjón og er sjónin 0,7 með besta gleri. Hún var ráðlegt að kvarta til landlæknis. Það væri nú ekki sniðut að fara inn í athugun á vinstra og koma blindur út að hægra. Samkvæmt lögum um réttindi sjúklinga er skylt að veita sjúklingi upplýsingar fyrirhugaða meðferð og áhættu. Niðurstaða landlæknis 2 árum eftir aðgerðina er sú að nokkuð hafi vantað upp á að læknirinn upplýsti Steinar augn ástand hans og þörf fyrir meðferð. Þessi skortur á upplýsingagjöf sé ámælisverður, þó ekki svo að talið hafi verið að augnlæknirinn hafi gert mistök með leysaðgerðinni eða sýnt vanrækslu. Steinari þótti niðurstaðan út í hött því álitinu virtist einblítt á það að hann væri með sykursýki. Þetta væri út af sykursýkinni. Að ég hef bara misst sjónuna akkurat inni hjá augnlækninum þarna út af sykursýki og öllu var reynt að koma yfir á það. Eftir að úrskurðanefnd vátryggingamála hafnaði því að Steinar ætti rétt til bóta úr sjúkratryggingu augnlæknisins, óskaði hann eftir gjafsókn og í kjölfarið dómkvaddi héraðsdómur, lögmann og augnlækni til að meta hvort tryggingafélag læknisins ætti að greiða Steinari bætur. Matsgerðin var tilbúin rétt 5 árum eftir aðgerðina. Hún er 23 blaðsíður og þá er farið yfir sjúkrasögu Steinars meðal annars staðan með sykursýki. Í matskerðinni kemur fram að sykursýki Steinars olli þó ekki sjónskerðingunni heldur mjög sjaldgæfur fylgikvilli aðgerðinnar og matsmennir kveða fastað orði. Sú skýring að undirliggjandi sjúkdómur hafi valdið þessu er algjörlega úr lausu lofti gripin þar sem versnun sjónarinnar varð því sem næst samstundis eftir leysi aðgerð. Þú verður glaður við það að matið er á annan veg að hluta heldur en álit landlæknis. Já, ég er náttúrulega bara innst inn í mér, vissi ég að þetta var ekki rétt. Nú í lok ágúst hafnaði embætti landlæknis Ósk Steinar sem að taka málið upp á ný. Lögfræðingar Steinas ætla kæra málsmeðferðina til ráðherra og þá er búið að kvarta til Landspítalans yfir seinaganginum með bráðaðgerðina. Þannig að ég ætla ekki að stoppa.
Engar vísbendingar eru að átt hafi verið við kjörgögn í Norðvesturkjördæmi á meðan yfirkjörstjórn var fjarverandi, samkvæmt rannsókn lögreglunnar á Vesturlandi, en fólk var engu að síður á ferli á talningastað á þeim tíma. Lögreglustjórn á Vesturlandi hefur sekta yfirkjörstjórnina fyrir brot á kosningalögum, en hún ætlar ekki að borga. Það kunnara en frá þurfi að segja að talning, meðhöndlun kjörgagna og endurtalning atkvæða í Norðvesturkjördæmi eftir alþingiskosningarnar í síðasta mánuði hafi haft afleiðingar. Alþingi óskaði fyrir réttri viku eftir því að lögreglan á Vesturlandi veitti svör við ýmsum spurningum sem vaknað hefðu hvernig staðið hefði verið að talningu, endurtalningu og meðhöndlun kjörgagna og hvort átt hefði verið við þau eða hægt að eiga við þau eftir að talningu lauk rúmlega 7 á sunnudagsmorgni þar til yfirkjörstjórn kom aftur á staðinn í hádeginu og lét í framhaldinu endurtelja. Aðalinngangi var læst samkvæmt lögreglu eftir að yfirkjörstjórn fór sem og bakdyrum en óstaðfest klukkan hvað. Formaður yfirkjörstjórnar sagði þetta í fréttum RÚV daginn eftir. Ég hef engar áhyggjur af geymslun á þessu gögnum. Það er algjörlega 100% með við það að það fá enginn inn á þetta svæði en þennan stutta tíma sem enginn og yfirkjörstjórn var þarna staddu. Þannig að þetta engungu bara mistalning? Það engungu það. Þetta snýst enginn, það hef engin vísbending að einhver óviðkomandi hafi farið inn á þetta svæði og það bara gerist ekki. Það reyndar ekki rétt því samkvæmt upptökum úr eftirlitsmyndavélum sé starfsmaður hótelsins farin í salinn það leiti sem yfirkjörstjórnin var að fara og aftur klukkustund síðar. En dyrum af starfsmannaaðstöðu, eldhúsi og þaðan í aðra hluta hótelsins ekki hægt að læsa. Þá tók starfsmaður hótelsins myndirinn í talningasalnum rúmlega 8 á sunnudagsmorgun og tveir aðrir einnig hálfri annari klukkustund síðar í fjarveru yfirkjörstjórnar. Myndirnar sýna að kjörgögn voru ekki geymd í lokuðum kössum eða undir innsigli. Vegna staðsetningar eftirlitsmyndavéla sést ekki til ferða starfsfólksins allan tíman. Starfsfólki sagðist við skýrslutöku ekki af áttu gögnin. Einn úr yfirkjörstjórn var við skýrslutöku hjá lögreglu sannfærðurum að ekki hefði verið hreyft við gögnunum, annar kvaðst ekki hafa séð neina breytingar en sá þriði áttaði sig ekki á því. Lögreglustjórn á Vesturlandi hefur sektað yfirkjörstjórnina fyrir brota kosningalögum með því að hafa ekki innsiglað kjörgögnin. Yfirkjörstjórnarmenn hafa sagt að þeir ætli ekki að borga. Stöðug uppbygging íbúða mun hægja á hækkun íbúðaverð samkvæmt spá Landsbankans. Hagfræðingur hjá bankanum segir íbúðaverð á öðrum Norðurlöndum hafa hækkað meira en á Íslandi í heimsfaraldrinum en það megi líklega rekja til mikils framboðs af húsnæði hér í upphafi faraldursins. Allt stefnir í að íbúðaverð hækki 14% á þessu ári samkvæmt hagfræðideild Landsbankans sem í morgun birti nýja þjóðhags- og verðbólguspá. En síðan drægjur hækkunum sem eru áætlaðir 9% á næsta ári en verði svo 4% 2022. Þar hafi áhrif aðgerðir Seðlabankans svo sem hækkanir stýrivaxta, lækkun veð hlutvals og þak á greiðslubyrði. Þá sé útlit fyrir að þrýstingur muni almennt dreifast betur hagkerfið þegar að lífið kemst í eðlilegt horf en líka vegna fjölda nýrra íbúða. Það mjög mikið í byggingu núna á fyrstu stigum, þannig að við teljum að svona saman þá munum þessi þættir gera það verkum að við megum alveg gera ráð fyrir svona aðeins rólegri íbúðmarkaði í átt að jafnvægi núna á næstu misserum. Una bendir á að víða í nágrannalöndunum hafi húsnæðisverð hækkað meira en hér á landi, þrátt fyrir að þar hafi ekki verið hægt að lækka vexti til að bregðast við COVID-faraldrinum. Það sýni hvaða áhrif faraldurinn einn og sér hafi. Í raun eru bara öll Norðurlöndin með aðeins meira hækkunum heldur en við. Og ég held að það sé hluta til að því við höfum byggt talsvert meira af íbúðum heldur en nágrannaþjóðir okkar. Þannig að við byggum ágætlega af framboði þegar þessi mikli eftirspurnarskellur kom með COVID-faraldrinum í raun bara öllum óvörum. Hátt orkuverð farið að hafa áhrif á stór fyrirtæki víða í Evrópu. Í Frakklandi hefur fyrirtækjum verið lokað vegna þess að rekstrakostnaður hefur margfaldast. Ellið með stáliðnaður fyrirtæki nálægt Valencia í Frakklandi glímir við rekstrarerfiðleika. Opnin sem venjulega 1500 gráðu heitur ekki lengur í notkun. Framkvæmdastjórinn segir að stjórnendum fyrirtækisins hafi verið nauðugur eitt kostur að draga úr framleiðslunni. Rammasreikningurinn fyrir apríl hafi verið 2 milljónir evra en hafi núna tæplega tvöfaldast. Vendredi dernier, nous avons pris la décision d'arrêter le four. C'est complètement inédit, c'est jamais arrivé d'arrêter un four à cause du prix d'énergie électrique. Til að byrja með var hægt á framleiðslunni á daginn og starfsmennirnir 500 unnu á nóttunni. Ástæðan, þá var hægt að fá raforkuna á hagstæðara verði. Fyrirtækin héldu fund með stjórnvöldum í gær og óskuðu eftir neyðaraðstoð vegna mikilla verðhækkana undanfarnar vikur. Donc les mêmes consommations électriques, vous pouvez voir que notre facture a doublé. Nous sommes quasiment à 4 millions d'euros hors taxes pour le mois de septembre. C'est une première.
Starfsmennir halda áfram að vinna á nóttunni með þá von í brjósti að orkuverði lækki og hægt verði að bjarga fyrirtækinu. On doit arriver à trouver des solutions pour s'adapter, on a déjà commencé à travailler plus la nuit. Verksmiður sem framleiðir natrium og klór hefur verið lokað. Et ça c'est extrêmement énergivore en termes de consommation de vapeur. C'est pour ça qu'on a décidé d'arrêter cette production, mais c'est pas tenable dans le temps. Nos productions sont trop importantes tous les jours et les stocks réduisent de façon très rapide, donc on pourra pas tenir comme ça très longtemps. Karl og kona sitja í gæsluvarðhaldi eftir að 4 kíló af kókaini voru haldlögð í bíl sem fluttur var til landsins með ferjunni Norrænu. Innflutningurinn tengist erlendum afbrotahópum. Kókaini fannst í sér útbúnu hólfi í bílnum. Lögregla vill ekki gefa upp frá hvaða Evrópulandi bíllinn kom upphaflega en segir ljóst að smyglið tengist erlendum hópum. 1500 e-töflur og 300 grömm til viðbótar við kílóin 4 af kókaini fundust í aðgerð lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Samstarf milli lögreglu og tollyfirvalda auk Europol og erlendra lögregluyfirvalda við rannsókn málsins. Óhreinsað skólp frá 2000 heimila á höfuðborgarsvæðinu mun renna út í Faxaflóa næstu 3 vikurnar vegna viðgerðar á röri. Fólk beðið að forðast fjörur og sjóböð við norðanverða strönd Reykjavíkur vegna kólígerlamengunar. Óvíst hvort mengunin mun dreifa úr sér. Hreinsistöð Veitna hér við Ánanaust verður lokuð næstu 3 vikurnar og það þýðir að á þeim tíma mun talsvert meira magn af kóligerlum fara hér út í sjó heldur en viðmiðunarmörk gera ráð fyrir. Sökudólgurinn svo kallað trompet, það 10 metra langt rör sem vegur 1,5 tonn og tengt öðru röri sem liggur út í sjó og hreinsaskólpi kemur út úr því 4 kilometra frá landi. Trompetið farið að leka og nokkur tíma tekur að smíða nýtt og koma því fyrir. Það þýði það að skólp brennur í sjó, óhreinsað eða grófhreinsað eingöngu. Það fylgja þessu kóligerlar og það mun verða mengun sem að kemur að þessu. Stöðuna renna 1500 lítrar af skólpi á hverri sekundu og það kemur af stórum hluta höfuðborgarsvæðisins 40.000 heimilum. Þetta skólp frá Garðabæ, Seltjarnarnesi, Kópavogi og vesturhluta Reykjavíkurborgar. Ólöf segir að magn kóligerla verði mælt reglulega og fjörur verði gengnar meðan hreinsistöðum verður lokuð. Líftími kóligerla í sjó mismunandi eftir árstíma en nú hann 8-9 klukkustundir eftir að þeir kom út í sjó og Ólöf segir óvíst hvort þeir ná að berast á aðra strendur á þeim tíma. Við að fara með það langt yfir viðmiðunarmörk, það alveg klárt. Við vitum að það verður mikil mengun hérna við norðanverða strönd Reykjavíkurborgar. Hvernig það verður annars staðar vitum við minna. Það svo margt sem hefur áhrif á það, til dæmis veður og straumar og fleira. Þannig að við byggjum allan að fólk að vera ekki í sjó eða fjörum hérna við norðanverða ströndina. Líklegt að það verði aukin mengun í Nauthólsvík þar sem margir stunda sjópuð? Við teljum það afar ólíklegt, en það lifa þessi gerlar ekkert mjög lengi í sjó, en við getum ekki fullirt. Höfnin í Los Angeles, stærsta stórskipahöfn Bandaríkjanna, troðfull af gámum með ósóttum vörum. 200.000 gámar eru í höfninni og ekki pláss fyrir fleiri. 100 skip bíða auk þess eftir að koma gámum í land. Vöruflutninga til Bandaríkjanna hafa aukist 20% frá því fyrra og mörg fyrirtæki hafa ekki nógu marga bílstjóra til að sækja vörurnar strax. Bandaríkjastjórn samdi við hafnaryfirvöldum að hafa höfnina opna allan sólarhringinn og hefur ástandi lagast en telst ekki leyst. 20% allra vara sem fluttar eru til Bandaríkjanna fara þessa höfn. Breska ríkisstjórnin ætlar ekki að grípa til harðra aðgerða gegn kórónuveirunni í vetur þrátt fyrir ákall frá heilbrigðiskerfinu. Læknar og heilbrigðisstarfsmenn hafa áhyggjur á fjöldasmita og vara við afleiðingum ef ekki verið tekið fast á málum. Dauðsföll hafa ekki verið fleiri en frá því snemma í mars. Í lok apríl og í byrjun maí leit út fyrir að Bretar væru á góðri leið með að vinna slaginn við veiruna. En síðustu vikur hafa tölur smit hækkað dag frá degi. Í gær greindust rúmlega 49.000 manns með veiruna og hafi ekki verið fleiri frá því miðjan júlí. David Warren, sérfræðingur í sýkingavörnum á Norður Írlandi, segir í samtali við BBC að ástandið á sjúkrahúsum á Norður Írlandi hafi ekki verið jafn slæmt og nú þau 20 ár sem hann hefur starfað þar sem læknir. Warren kvíðir vetrinum þegar vetrarpestir grassera í bland við koronaveiruna. Þingmaður íhaldsflokksins Paul Bristow gagnrýnir þá sem hafa áhyggjur af að veiran fara úr böndunum. Matthew Taylor, yfirmaður bresku heilbrigðisamtakanna, einn þeirra sem Bristow beinir spjótum að.
Taylor hvetur fólk til að vera með grímu í fjölmenni og forðast fjöldasamkomur innan hús. Now these are inconvenient measures, but if we take them, hopefully we can stem that rising tide of infection and hospitalization and that we won't have to go further. But what we've got to be absolutely clear about is that if we don't take these measures and things carry on as they are, we will reach a situation where patient safety is threatened. And so we need to act now and not stumble into a crisis. And I think so far, even though I don't want to inject any hint of complacency, I think so far it's our approach is working. Jón Jóhann Hjartarson hlaut í dag bókmenntaverðlaun Tómasar Guðmundssonar. Þau voru veitt við hátíðlega athöfn í Höfða og varða Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri sem veitti Jóni verðlaunin. Þau eru fyrir handrit Jóns að ljóðabókinni Troðningar. Jón hefur samið fjölda leikrita bæði fyrir börn og fullorðna, auk barna og úlingabóka. Grímuskylda var afnumin að fullu á miðnætti. Framhaldsskólanemar og hársnirtar fagna innilega enda hafa sum þurft að bera grímu í næstum 2 ár. Bar eigendur eru hins vegar margir ósáttir við sitt hlutskipti. En guðsilóði, ég ætla að vona þurfa ekki að vinna með þetta. Vel rúmt ár hefur búin að vinna með held ég grímu meira að minna á hverjum degi. Grímuskylda var afnumin á miðnætti, samkvæmt reglugerðarbreytingu sem heilbrigðisráðherra kynnti í gær. Þá voru fjöldatakmarkanir rýmkaðar. Nú mega 2000 manns koma saman í stað 500. Þetta eru mestu tilslakanir síðan í sumar, þegar öllu var aflétt. Ég var með svona skurðstofu grímu sem ég batt utanum til þess að því annars var ég bara komið höfuverki. Þetta var orðið ansið þreytt og var fara pirra mann í vinnuna að vera með þetta og hvað þá kunnana, sjúklingana hjá manni. Þá eru það viðbrigði að mati Stefáns að sjá almennilega framan í skjólstæðinga sína. Það var mjög svona sérstök upplifun að maður hafði ímyndið sér að fólk líti allt öðruvís út en síðan raunin varð. Sko. Og þetta á við fleiri stéttir. Sjá framan í kunnan líka. Fólk sem hefur byrjað hjá manni eftir COVID, það er náttúrulega, maður veit ekkert hvernig það lítur út. En ertu hræddur bakslag? Nei, alls ekki. Þetta verður bara að fá að ganga núna, þannig að kom gott. Mjög mikil tilbreyting að fá að geta anda aðeins aftur på nýtt. Til þessa hefur verið grímuskylda í flestum framhaldsskólum. Nemendur við menntaskólan við Sund tóku grímuskylduna misalvarlega og kiftu sér þess vegna mismikið upp við breytinguna þegar þau mættu í skólan í morgun. Ég reyndar vissi ekki það, ég bara mætti í skólan svo venjulega með einhver grímu. Breyti ekki miklu fyrir mig, sko. Ég bara búin að gera það sama. Finnið þið fyrir því að það sé búið að aflétta takmarkunum? Já, að það búið að, þú veist, maður þarf ekki lengur með grímu sem er gott. Minna vesen bara, já, yfir allt. Já, ég svona, bara daldi minna vesen og bara svona, meira svona eðlilegt af sér. Já, minna vesen og allt eðlilegt aftur segja menntaskólanemarnir. En þetta er ekki raunin allstaðar því hjá eigendum vínveitingastaða þá verða áfram talsverða takmarkanir. Það lengist opnunartíminu klukkutíma frá miðnætti og til klukkan 1 og gestir þurfa að vera farnir út klukkan 2. Hallgrímur, þetta er ekki svo mikil breyting hjá ykkur? Nei, því miður. Þetta er búin að vera mjög erfið 2 ár og við bjuggumst við meiru og okkur fannst eins og pólitíkusarnir væri búin að vera tala í áttina að fullri opnun en svo var það ekki. Er þetta farin að hafa mikil áhrif á reksturinn? Já, klárlega. Og ekki bara reksturinn, því að í þessum veitingageira er mjög mikið af starfsfólki sem hefur tekið af sig gríðarlega launaskerðingu síðastliðin 2 ár. Og það fólk er náttúrulega núna búið að vera mikið á bótum og rekstraraðilar eru væntanlega mjög margir komnir á nýjan hreinlega fjárhagslega. Þannig að klukkutími gerir ekki svo mikið fyrir reksturinn? Nei, því miður. Og við Íslendingar erum þannig úr garði gerðir að við viljum fara svolítið seint út og hafa gaman fram til nóttu. Og ég held að við þurfum kannski að hugsa okkar formúlu upp á nýtt, bæði reglugerðarverkið og svo við sem að viljum halda veitinga geiranum á lífi og menningu hans. Takk að ég kæla fyrir það og með því þá segjum þetta gott hérna úr miðbænum og Akureyri. Kæra þakkir fyrir það, norðanmenn.
Og þá ætlum við að kanna hvað Einar allar að bjóða upp á kastljósum í kvöld að fylgja eftir það ekki kveiks umfjöllun gerðarsins. Jú, þar var verið að fjalla það að 60% stúlkna í 10. bekk hafa verið semst fengið fyrirspurn það að beðinuð að senda nektarmyndir eða djarfarmyndir og þriðjungur þeirra hefur gert það og fimmta hver stelpa á aldrinum 15 til 17 ára hefur lent í því að hafa sent mynd og henni hefur síðan verið deilt í óþökk hennar. Þannig að þetta svona almennt vandamál og við ætlum aðeins að kanna það af hverju eru stúlkur undir lögaldri að senda svona myndir vitandi eftir svona umræðu undanfarna ára að það hverjar hættunar eru? Já, í raun og veru og af hverju eru menn að leita eftir þessu og við ætlum að kanna aðeins svona lagaumhverfið af því að þetta refsivert að deila svona myndum. María Rún Bjarnadóttir lögfræðingur hjá ríkislögreglustjóra kemur í setti til okkar og Margrét Kristín Magnúsdóttir sálfræðingur og frá Barnahúsi sem að tala svona afleiðingarnar af því að lenda í stafrænu kynferðisofbeldi. Einmitt, við missum ekki af því hér rétt eftir. En þá að veðri. Í nótt verður vestlæg átt gola eða kaldi skýjað mest og hiti víða í kringum. Frostmark léttir til með norðarlægri átt þegar kemur fram á morgundaginn, einkum landið sunnan og vestanvert. Dálitlar skúrir eða slittu í el norðaustan til, hiti á bylnu 0 til 7 stig yfir daginn en kólnar síðdegis. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Landsliðskonan Sif Atladóttir segir mikilvægt að styðja vel við bakið á ungum landsliðskonum í fótbolta. Þær séu framtíðin. Ísland mætir Tékkum á föstudag. Íslendingar hafa lokið keppni á HM í fimmleikum í Japan. Beinar útsendingar RÚV hefjast á morgun. Og karlakeppni meistaradeildar Evrópu í fótbolta í fullum gangi í kvöld. Þetta og fleira í íþróttum að loknum fréttum. Og þá ætlum að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Karlmaður sem fór í meðferð hjá augnlækni á vinstra auga en kom blindur út af því hægra ósáttur við þá skoðun landlæknis að mistök hafi ekki verið gerð. Upplýsingagjöf augnlæknis til mannsins talin ámælisverð. Ekkert bendi til að átt hafi verið við kjörgögn í norðvesturkjördæmi en fólk var þó á staðnum í fjarveru yfir kjörstjórnar samkvæmt lögreglurannsókn. Lögreglan hefur sagt að yfir kjörstjórnina fyrir brot á kosningalögum en hún ætlar ekki að borga. Fólk er beðið að forðast sjóböð undan norðurströnd Reykjavíkur þegar óhreinsað skólp frá tugþúsundum heimila á höfuðborgarsvæðinu rennur út í sjó næstu vikurnar. Kóligerlamengun mun margfaldast. Hátt orkuverð í Evrópu hefur víðtæk áhrif á stór kaupendur raforku víða á meginlandinu. Frakkar hafa þurft að loka fyrirtækjum og óskaðar eftir aðstoð stjórnvalda á neyðarfundi í gær. Og hinar ýmsu starfstéttir andan nú léttar bókstaflega fyrsta grímulausa daginn í langan tíma. Sumir höfðu borið grímu vel á annað ár og vissi ekki almennilega hvernig viðskiptavinirnir litu út. Fréttalistin tæmdur í bili, við verðum hér aftur á ferðinu klukkan 10 sem og í útvarpi. Rúv.is stendur svo alltaf vaktina fyrir fréttaþyrsta. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.